Thomas, mae o wedi bod yn dawel. Thomas at Bradley, mae hwnna'n bêl dda Bradley, oeddech chi'n meddwl falle fes fa mynd ac yn ergydio tro cynta. Nath o ddim, y clac yn ei rhoi fi mewn. Oedd na gyfle i ergydio fan am Malcolm? Bad mi ar y droi chwith, sef wedi cymryd go ar i, ond y peth ydy, dwi'n yn teimlo illa mor gryf ar ei droi chwith o fan hyn. Bendant fan y gyfle iddo fi'n y draws y golwr. Owen, chwilio am rethel Bradley gafodd ei ben iddi hi. Nawr te, mae Goset di codi honna i lwybr Thomas. Sbiwch ar Lloyd yn mynd lawr, a mae'r bêl wedi cael ei thara tu ôl i Evans. Mae Lloyd yn mynd i hun, o mae Donahue yno, mae Goset yno! Ac am wrth ymosodiad, doedd na'm gafel yn yr ergyd derfynol, ond dyna sut i droi amddiffyn yn ymosod. Be bynnag ydy'r sôn am newidiadau yn fformat pêl-droed yng Nghymru, da chi yn rhyw deimlo mae'r peth diwetha ddylen nhw'n wneud ydy'r diwedd ar y gemau ail gyfle, a mae Lloyd! Nawr te, mae'r cyfan yn dibynnu ar y dyfarnwr Caernarfon, mae o'n deud bod i wedi croesi'r llinell, a mae Lloyd i'r rhoi Caernarfon ar y blaen. Ydy mae wedi bod yn dawel, na di da ni ddim wedi bod yn sôn amdano fo, ond oedd o yna, a fe gadwodd o'i ben am ben ifanc. Ac mae Lloyd am y 10fed tro y tymor yma'n sgorio i Caernarfon. O, mae yna'n gampus. Ac sydd i fewn i'r gol, am gol i Caernarfon. Nawr tas a ddisgu fanna, mae'n Gecos Motyn, a Lloyd eto sy'n chwarae ran. Ac mae'r hanner yn mynd yn well ac yn well i Caernarfon. Zach Clark yn dod ar fenthyg o gair, wedi sgorio 1 gol ar 10 yn barod y tymor yma, a da chi'n teimlo bod hon yn foment anferth. Dim amheuaeth, gwaith campus gan Plisbeg bron, ond oedd y gic yn syml iawn, yn rhy dda ac yn sydyn. Mae'n edrych yn dda ar Caernarfon. Caernarfon 2, Pen-y-bont dim. Ia, taldra. Perffaith i Plisbeg yn y gol. Gath o cyffyrddiad yn ni efo'i law dde yn gormod o bwer sydd yn y gol i Caernarfon. Bradley, oedd o yn gallu creu gol, mae'n gallu sgorio gol, a mae Bradley, mae rhaid i chi ddeud, wedi dod ar ornes mae ben. Ydy o, mae'r rhain yn credu fod o dewiniaeth gan Bradley am ddiffyn llac ac am yr 8fed tro y tymor yma. Mae Bradley'n sgorio, oedd o'n creu yn y rownd gyn derfynol. Mae'n sgorio yn y rownd derfynol. Caernarfon 2, Pen-y-bont dim. Bradley, allan ad Lloyd, mae Thomas tu fewn iddo fo. Mae Lloyd am ein i hyn! Dyna mae 2 gol o fantes yn ei roi i chi. Hyder i feddwl bod unrhyw beth yn bosib. Oce, mae'n cael bod dipyn bach yn hunanol, ond mae'n wedi mynd am y postyn cyntaf lle, so wedi medru mynd am y postyn pella. Davies. Venables. Cyfle iddo fo, Griff John yno. Ar i Venables yn cael gafel yn honna naddo. Ydy o'n tynnu'r cefnwr ifanc yn dimau o, os a ddim byd yn mynd o blaid Pen-y-bont ar hyn o bryd. Venables. At i gapten Owen. Owen yn tanio. Ond na wiriad, dechrau addawol, cic gornel. Ia, nath o ddechrau fel hyn. Yn y hanner cyntaf na do, a ddim cyfyn mantais. Rwan, ti'n gwybod maen nhw wedi cael pryd o dafod. Ti'n gwybod maen nhw'n mynd i reid. Bob dim i mewn i sgorio gol gynnar fan hyn. Na ddigon o le. Venables. Williams o ddiar i linell. Owen. McFadden. A bydd y postyn pella! Am arbediad! Venables! Di honna yn mynd fewn chwaith! A mae Malcolm Allen yn edrych yn gegrwth. Taro traws nath i o na ti fynd yn wych i fynd yn draws i gol i mewn gyda fo anaf. Richards yn mynd amdani a McFadden. McFadden ergydio! A sbiwch lle oedd Venables mewn lle ar y postyn. A mae rhaid i McFadden i ganfod o. Mae'r bas yna, mae chwaraewr mewn safle gwell ti bod tro yn gorfod bod efo dyweledigaeth yn gwybod bod o yna. Do ddim, sa'n bod ar blat, a sa'n nhw allan ôl na gem. Kirkhoff mewn lle, Williams efo fo, ar dderchog gan Williams yn defnyddio'i brofiad. Allan â hi, a mae yna gyfle
i Clark, a sbiwch ar Darren Thomas yn brasgamu o'i flaen o. A mae Clark heibio Richards, mae Clark yn dal i fynd, mae angen y bel fel mae'n mynd i hun. Arbediad da iawn gan Prisbeck. So wedi codi ben, so wedi gweld Darren, so wedi mynd i just pasio ar draws y cwrt 6 iddo fo sgorio. Owen. All o greu nerfusrwydd o leia penedd mas y bar gan Borg. Wel, nath o'n amseru y rediad yr un da, nath o neidio'n uwch na bob o'r momentum na pan ti'n rhedag i fewn, ymosod ar y bel, methu penio i lawr. O'r ymdrech yn dda! Am gol! Am gol! Gol o Unman a Reynolds ddoth mlaen fel eilydd yn sgorio gol. Ymro i febyd, y cofi yn rhoi llygedyn lleia o obaith i Pen-y-bont am gol sy'n deilwng o lwyfan rownd derfynol. A dyna hi, chwiban ola, mae Caernarfon yn creu hanes am y tro cyntaf erioed. Mae Caernarfon yn camu i chwarae pêl-droed yn Ewrop. Golygfeydd o orfoledd yn gymysg efo anghrediniaeth. Maen nhw wedi neud o mewn steil